mata di tonga-tonga. Asadau siak kami wana sutol. Nahurang marsyatusan. Ila debatama di hamil asindroha. Matutu. Neng Roma hami amang namalo nami. Madapot ton bagas sini. Batara guru, bata oloan. Batara nolo hudul, nolo mangajari. Jana nolo si pakeduan poda. Asarohay madapotok kamu. Gabi amang, gabi. Mulak mahamuak kang, mulak kamuson. Abu hitam makataya mang, sunami. Kasahat raja nami. Gabi amang, gabi. Gabi, rade hami majalo panyeron. Gabi asa makatahita mang raja ni sunami. Gabi. Asa puto na perjolo tutu martukoto siya lagudi. Di ruhu niada akan na perjolo. Toho tutui hutono di hita akan na berpudi. Di sot tutu di basat tamu songon haju nahot. Na marisihon harbu epir. Deba maniar marakok may tutuduhot ringgit situ suara. Amang raja ni suhut. Gabi amang gabi. Binuat sige binato atas ni sopo. Nang salah kami manise. Nang pedang rakas marbinoto. Asa dia menalaka na dia unok na. Dia mahatana dia na didokna. Harawan na uli harawan na dinggan. Tung takas maju na amang marbabua. Iya hatana raja nami. Hata panggabian do perhorasan do. Iya laka na do unok na hatano na unok na. Raja nami. Dongane hamu hami. Mangido tua, mangido pasu-pasu satu hatta abal sariron. Ima di paborha ni deinang opuradum boru. Nungalas rohanami hulasok kami may marumur na tutos sampai 102 tahun. Jarang nama dihita nasoni lupa batak. Raja nami asarade hamu mole paniron. Rapi tamaga luaru tamat tadi bata. Do amat raja inat tosir pada. Sudah tu mamaliang na dongane hamu hami jalur hamu. Ima hatana, ima ni dona. Gabi sa loras. Polo hema tutu panggabi perhoras ma tutu songonan di pirasa muna tu hami raja ni pademuna. Di sotoho di otak kamu hami raja ni pademuna. Marhite naung malos ada bulung rata sian. Raja ni muna hasuton. Ima dinaborha dainang nongsor matuan nang mauli bulungon. Toho tutu madok malati hita hutuhan. Boy tutu songono gajang ni urni dainangon. Di sotu tu amang suhut. Di pasat tamu tu hami songon hajuk na hoton. Na marision harbu epir. Asa husik kopi mas songon hata ni na tua. Asa firman na ipok bahul may pasaloman. Firman tutu di hamu todi. Lucu-lucu matutu dalan. Matutu asi marohano pugdoli. Hupa 25 songon hata ni di bamaniaron. Di hamu saluhu na pinopar ni denangon. Asa udur songon na mardalan. Tapak songon na hudul. Asa gia tutu tujolo hamuna. Dapotan apa bagan na lomak. Tuturua kamu. Dapotan mual na tiyo. Songon hata ni ringgit. Sito suara imana tinopan ya mata pamareta si palas rohan tidak danak si pasonang rohan yang kana tua-tua asa husangkar menaporik tuluang mesa tua asa sinur mana pinaha gabe mana niula magodang madak danak songon dulu so pura-pura asa hipas makan di pangaratuan hipas manang akan tinggal di huta asa mangomo mapar dalan-dalan nang mangomo kabar tiga-tiga husik kopi masongo kata ni tua-tua asa kajang men tiang ni rumah gumajang amet yang ni sopo nunga tutu kacang umur di dainak nang sor matuon sayu kacang matutu umur di hamu pinoparna kana poso matutu asa habangin nasi buruk songgok me itu pea-pea horas matutu di hamu raja ni bona hasuhuton nang songoni hami di pademuna sinareak asi marano pungdali asa silam lam uruk-uruk silam lam ektoba mulai nama mukuluto satu nama ujungi dana dangadong nama rungut-ungut luhuk mahita marlas ni roha asa usik kopi masongo kata manipulina saat menasolu saat may tubotean saat matutuloton mulai nama muka satu nama ujungi saat mahita tupang gabian huhu may tupar horasan polo gabi mang raja ni suhut totong do nama nuku kami amang ala somalna patupon nami do songo godang nami dalan nami martamiang tua mata nomor 2 di bata nama nuku mami tu suhu nami benon nami do amang husip podamang ba asa lo tua sudah pagirotta gabi amang hohom mahi tadi nganat tahu nang adok kita nama nortor martamiak kita di rohat tabi
Gabi emang suhut. Pawar hatamu maraja ni burmuna lama jopuk harboipir. Sama tulu hali. Horas. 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 Saha matuamu raja di suhut. Adorang so mangido hita tuturne padeta hita marsyatu sama di pertordingta. Lalu nakidamang di husik muna. Sero Tuhan ma nang pangidota sianon nama buka satu nama kunjungi. Mangido mahami amang nama lo nami. Asa mermula nauli mermula do naringgan. Asa songon nandok ni tua kulaki hami pendokon namion asa pacul paredian mual mata tonga-tonga asa dosa kami na orang setusan na maranggi dohon na marhula-hula asa le dewata di hami sira-siroa bedamang ma godang mula-mulai. Hati amang ururat taman ng gulot asa takas yolop po nakamat raja yolop po nakasori pa inatasori pada las diolutuan ng Panginoon nami marsob ba mahami to amat teribata do na umuliang na bedam nga magod ng sob eden sob ba majahuba. Mula tema debat dinami saya itu nganggiak metong makorasi debata sehat mangulahun nurut tahun sabtu tu nama kunjungi neng bangga lihat mahaminian lihat panggabean lihat perhorasan asa ron nami son hati nama tuai asa hariara rotong raja nihau opopu raja nyudut asimat tong rohan itu hatta di pinopar ni dari nang namion adong madihami naolo gabe raja panimot mengerjai di ham sopu bedam ngemagoda liati edena 222 suplemen sadarion merasrohan.
Jadi gatin inabodari hita nawar sisukan on kotong do ulo honot tahun kodang nawar sisuka kita di hamu luboy nawar hamaranggi asa mebet bulung ni jior mebet bulung ni jabi-jabi manop-manop pepeuli maniuk-niuk peune bohal dawar hamu nado di hamu nawar hamaranggi jo peparan de puhasan Jadi, namaro nami, nungatung lihat panggabian, lihat pahasan, di bona dia susun apa dikion, asa martatam mabaringin, marurak nang jabi-jabi, asa hors to dibandingin, tu pahon ni amata debata mulai jadi, asa mersisukan joak kadahangon, dohot napa tibo parik namion, mortung adong, nata baru lewati. Nah hurang bersetusan asa dapat kebetulan lawan raya mak badamang mak godang nama sisukan nih.
madahang. Asobbe ngapuas ate-ate no puso-puso muna. Unang holat tong gini pisang, holan marjantung ibana nang punya hati. Kita lengkap jantung, lengkap hati. Ngapa? Ngasonang. Ador sotala juton udah syamsal. Oh, sejoho udah. Nah. Tanggala rukung tu baru. Tanggala rukung saya tu. Suhud, pasah tamu. Borak dua cai. Borak dua cai. Otu boru. Tanggala rukung saya boru. Borunya suhuton. Tanggala rukung dua ada boruna. Tanggala rukung dua. Asani tahu mual ain natio. Nama nang tupanguhatan. Tak damang ma. Si tio las padamu tuhasahatan. Paidua disuhut. Paidua disuhut. Sekaligus ma. Tusude pinapar siaturi. Tu pinapar stoga turi. Satu larong di hutan. Pinapar itu kasih matupang. Asa sapar dalam mahita. Asa pangarane hita. Tangari. So kami pinopar ni Puturman. Rodo kami tung pemanang na piga-piga halak. Atak kaso di boto hamui akan kia. Atar hurak torok do kami. Tung penuai holak kami na hadir. Balas maro hamu na isi. Jadi atau pe atas teban pasak mamuse tu angin nami para kota cani. Ima apunguat toga si matupang. Dohot paduan ya suhuton marga siaturi. Nama dok. Dinaong sisada hata sisada oloa kita. Dinalaho mangulahon ulahon parsar matuanina tua-tuon. Hami sian siaturi nang rosian kota Medan. Natotok kita sisada ulaon dot sisada lasni rohai. Alani hami madok anggi dolinami na adong di luaton. Molo tuk pehata nami hata muna doi. Sisada hata mahita hamudo anggiana hudapotami naditano dairion. Izo madok mau lihat tutuhan siala di patu pada batado gajang numurni inong taon nama nutur-nutur hamu akaya nakon na buruna
lumubi akka punguan ni siya turi khususnya na adong itajung baringinon. Mula tema Tuhan, tung dilihat kodo gajang di umur dina namion. Alani marlas ni roha dohami pabor hatod day nango tu adopamu. Asa anggiat tod dini day nangon. Satu apamu tu inganan na pinarademi. Inang marhite-hite di haroronami di tikion. Au berpesan tuho pasahat tua mata debata pangiduammu. Asanggiat niya saluhut pinoparmon. Songon gajang numurmi jaloon na tuari na mangihut. Marhite-hite pangiring-iring ni debata di perdalanan ni ngulu. Napatuduhon na doho dohami marhabuk ni roha. Dinong jumolo tutu pahorason inang natahaholong yon. Secara khusus neng dohoron nami. Tu bapa nami paigo do tuinang baru tumorang. Suang songon inang tuinang baru haloho. Manang pe inang tua siradum. Bapa omma hami dongat tubum na adong di Tanjung Baringin. Kebetulan alanya ka situasi maulo dihita secara khusus dang tabain punguan di Turi. Tapa naik do tugijang bapa do sidarohata doi. Di son rohami patuduhon. Na doho dohami totong marhabut ni roha. Di naong bujumolo pahorason inang taon. Alay anggo di haroronami. Sada doneng dohonon nami. Anggia matutu di panading ni inang taon. Terlumowi di tonga-tonga ni punguata di Tanjung Baringinon. Boy tuak ka ari na mangihut. Tu sadana hita, si sadaurut, si sadadege. Di son adong sautik. Hupapunguhami merhite las ni rohanami. Dohot dia kaburuta na buruta sude. Adok kata ni nama tua mandok. Otik sepolah tahun kurang sepala pujion. Cuma pangiduan nami tu hamuna bonani hasuhuton. Molotung pe songoni na tarben nami. Las marohamuna. Asang giat matang tujulan nyari manang di panading ni denangon. Asim may molotung tusira benomuna. Tonggi may yatong tugula. Atong kami raja dengan tunggu muna salhuna naro siya desa na walu naro narak marhabuk ni roado hita di banga sa tikyon ang giya matututul na riyon di pudian di naton ila tuhata matuhamu na salhuna sila si roha songon hata ni mutulokon nami tuhamu na salhuna nang ditak na marhamaranggi di basa tikyon di boru bere ot ibebere palitang manapagabe tumadakos taduan arita no gabi hita na marunga tubu di boru bere dohoti bere atakasita marsi paululuan gabe majalahora so mga kodang so balas baru matu kodang liati
aha ni partubu, anggi ni partubu. Aladong naki kubereng di boru bere ibe bere. Hami sian hatu huton, madok molate gudang doti hamuna, deroromuna, di ulauta di bagasan obason. Totong do hami mangido tu hamuna, alana hamudo di inganano di luatun. Hamudo pos nirohanami, nalahu mangulahon ulauta di bagasan tikion. Anggiap ma tuhata tibata totong mangalion hahi pason di hamu tarlumubi. Asanggiat boy hamu maniroi hami haboy hamu mangajara-jari hami hasuhuton. Di saluhutna pelaksanaan ni ulauta di bagasat jadrion hamu do pos nirohan nami. Hamu do pengaluluan nami. Anggiat matutu dihita namarhaha maranggi. Songon nido ni nama tuan na parzolima tapuna ni si bagading men na didolok ni pangeringan. Horas mahita namar donga tubuh namar maranggi alatakas do hita marsi pairingi ringan. Malaka tu si madapotan akka parsaulian saha ni solumba saha tubotian. Nung berap kita son. Ina bang ulata ula parsalmaton na tota di basa tikyon. Dihila sa luna madonga tubuh di boru bere do bere. Saat metode penggabian sa matu parhorasam. Gabe majalah horas na imbuhon namin makudang ngayon basta tikon namang parmusin nami. Dibuat enak tiyo tumay patuhanan. Padama ko tas tiyo las padoma tuha sa tanay. Ada dua tolu. Horas. Ulan nami. Si besabut si burian. Di ulang nami si burian. Dison ima disiala haroronami. Jadi amang moru Gabe tulang gabe. didiki nama nomu hami imanian upasahat kami huti nami ima jo panggilan nami na berjulu tuamu amang moru dah huti tai tapata jo baru mengaliti tanon ai gurang tu lau boha do surat amang moru. Gabe horas malo hami songo dia pe disakap di rajai radeno hami akapar kalengon betulang. Gabe jal horas adorak sumangalia kita tapasa majo parbue na tawanon emena pir dot parbue pir atong bay kamu ma amang parmusi nami Asatami majo, asata pakai partikia namang udah. Masuk tu sonon, molo hita dia kena merongat tubuh sada ado hita. Di namang aliati la di sima tapasa huti hutta
natabuan. Ido masuknya rasa tertepak ke waktu. Jadi amang boru. Memang kami na madabot todo kami siya sidikalang tuson. Alay na somal hulohok kami do nahu patorak kami. Buhamang boru. Ready do hamu disi? Rade do hami tulang songon dia ba disaka di rajay. Molo hami si pangoloy do hami tu rajay. Atong permusin nami. Asahu pasat kami. Nahut dihuti nami. Tuamang boru nami. Bayan majo godang naho bartusi.
Anggia marludu panggawian, marludu parhorasan, tutiki ari nang ro tupahon ni dewata tabani nang marludu. Matutu. Suang songonima boras pir, hata ni nama tuan nama dok, pir main na pokki, bahul-bahul ma panamotan. Pirma todimuna sude amang buru nami, do pinopar ni ito naung saurmotohon, jala jumuk-jumuk ma akka dalan ni pangomoan. Matutu. Songonima jo sa ni parbuipir si pasaton nami tuhamuna, pangiduan nami, holan hata ni parbuipir majo diharoro nami di bagasat tikyon, jala molo akka udut tusian nomma ta sambung inarohaku dos marohat kadisi asa upasa tami jo tumarga siaturi tulang narubo muna takas songon naung tasepakadi amang uru setabigodang ma diamuna amang uru nami Oh, lo tulang. ulala dakpolagoran nami bigodang na pokokna baradi mahamu akka si jalo ulo si tarsoni ma amang uru asa simpel Tersongono masuk nami tulang. Dang tuha batu dak dah si bora tutura datu ajaran nak kasih motoroha manang pihak anak ni raja humoto hami takas di pakatayot tadi akapartikian nang usal pun di nama ria raja ita paduk buhi tulang anggo siya kamuna hula-hulay tersongon dia ma di haroro ni akaru jadi hula-hula nami molo hami siyan akapinupus di todim hobartu sakak mulai ido siya uhoro nami tulang raja ima bersuara ma raja gabe jalahor samang buru molo songoni do habe ala rede do hamu rede nang hami atong molo si pasahaton nami ulos na marabu molo dang sila pa amang buru rede mahu menjalokan 10 pitu do gabe tulang kami law mga pehon ulos sami baik kamu majo godang nahobar tusi dapat to paru si nomor 2 nomor 2 nami boru-boru dua boru 2 cak boru Kartu sih. maju perjuri saya 2 Pahopu Bakpari Don Pahopu Senara Pahopu Senara Don Pahopu Senara Seboru Sumur Sulit
sauduti mamu sewang boru. Gabi tulang. Ulos narobami mami, tupar kelengan nami o. Bayi nawang na hobar tu si. Jadi sohni ma amang baru. Ati dia hami kurang lupa majuhon boha. Di rohanami nian sohni ma nabui terbaik kami dobe bartik keron. Boha amang baru. Gabi mahoras di hamuna raja di hula-hula nami. Ingan na terbaik kami ulos tuhamuna sa luhut na pinopar ni iwotok kunaw sa rumatuon. Ang giyak matutu naung tazulwani ima saput. Mana putiyak ka nauli may dihamuna paparan na sa luhut na ganu marseda-seda tutiki ari nanayro. Siyang-siyang ima ulos na huwag kami. Molo ulosi takas day diboto hamu gobaran na. Alay na marga siya ni mara dihilala hamu namang buru nami do beri salut na marhiti-hita ulot ta dibaga sa salaryon mangalak pasu-pasu mahamu siyan dewata marhiti-hite ulot ta dibaga sa salaryon marhiti-hite dongat sa butuha buru beri-beri dongat hula-hula muna sa luhut na imara disakapi rohamuna iwan na dibek kamu ulot ta ulaun saur matua dibagasan tikyon. Gabi tulang gabi. Jadi molo ibotokon nunga saur matua. Arong madok upasa sonon. Balagay na tiang ni rumah alay ubalagado tiang ni sopo. Nunga gabi ibotokon nung saur matuon. Alay yung gabi mahamu suday na pinoparan na akka na uposo. Matutu. Nah, raja ni hum namin kamu dah di hamuna sa pulo di bawah tikyon. Kau ndak burun nami atau beri nami dah, nang kabe tandot salu na hamuna dah jadang tubuh nami. Di selandi do rohami di bawah tikyon, marhite onyo tulang muna marga siburian. Di bawah kami tulang robot muna di bawah tikyon, dinarapita marhabok ni roha. Di sialani do di sesuai di tonggorajatan di Dabudari. Allah tulang. 5 do ulus laos pataton nami di basa tikyon. Di salani do marhite di ulot ta basa tikyon. Pay mamasat kami ulus herbang parhitian di tangyang nami. Di na mamasamasom sa luna, di pinop pa rin na buro nami di basa tikyon. Ang diya matutunang tuyo na riyon. Di hamuna sa luna, di pinop pa rin na buro nami. Gabi jala horas mahamuna tutu. Di na mga lugan silugan muna nang tunaryon nung ay berek kami dito di umuri na buru nami pola sampai 102 Allah tulang. torop sopi gabi hamuna sa luhuna di parni na di hamuna sa luhuna di anak ko na buru namion nung matua bebe hamuna kambang boru sang giyak matutusong natin maturok kon nami itu hamuna balgay na tiyang ijabu balgay ma tiyang nisopo ngaung gajang umuri na buru nami di basa tikyon nung gajang ama umur muna akan na poso. Matutu. Di sialan nido akka para sidoli di rohamuna ina mangulaun pasar matuaun ni natutot tadi bahasa tikyon ang giyak matutu di pas-pasin tuata asa jalo hamuna main
di pudian ni naburu nami dapat tamu matong akasila seroha nang tudarion songon hatani natutuar kon nami tahamuna horbo di maniare may na matapal di manggagap may di adaran margalungalu may di huta di hamuna sa luna di pinapar ni naburu nami di huta pi hamuna sa limahua di pangatapa muna naso marmara gabe majalah horas di paretian ni pasu-pasu nami hamuna sa luna di patipahami do herbang 5 lebar riba sa tikyon. Siya may persanggoman may ito hamon sa luna. Di anak kon ni naburu nami. Persanggoman tu anak sude. Dos roha. Persanggoman sada tu anak. Ni naburu nami. Tuhami akapinupos di monon. Sa gabi dapat songon merludu na binuam mune. Ang iya matutuli pudian ni dainang namyon. Merludu mapanggabian. Merludu ng parhorasan dihami sa luhuna. Aka keluarga besar na tidak dikona. Dibuat kamu nang barbue pir. Asa dapat tutu songon kata di nama tua. Pir men nei harato tohu rapo mei harato pining. Pir matutuli dihami to di matogu. Las horas mamusi akatulang. Dihami sa luhuna to di madingin. Dibuat kamu no tulang musi aka ulos si toro rabu perhitian ni pasu-pasu. Nunga maselas rohanami mangulos daging mayatong jalan berhiti tamiang ni rajai. Basama amatan amartua di bata diulosi ma akato dinami saluhutna. Di atas di saluhut pabena muna raja nami nang tarbalo sami ang kumarhiti si benon di tangan. Alay martamiang nuhami sudah kapinupus di ton dimon. Ang iya tujolon nyari. Lamu tu siwas nama hamu saluhutna akka tulang nami na tulang nami opung doli nami opung boru nami molo tumpe holah kata molete na bui terpasahat tami lasma rohani rajai sidok buti mahami jadi inna rohanami tersaunam batulang dinaung sahat sude akka perhitian di paradatoni sahat tu akka pasu-pasuan naung pinasahat ni rajai kumoto hami tulang aduh kata ni nama tua mandok nang sudat inapulung nak sakot nang so jadi balia nang sudat molutung pesimenon di tangan nami na so sadia sialani sian nasa roha do pikiran nami mangele kami selalu pergeleng obat tulang asa rinting majo rajai asa rohami marsopa madoboh kamu na saluhuna raja ni hula-hula nami ima pangiluan nami raja nami jadi gabi majalah horas roha mahami pun di hasuto polo madapat raja ni hula-hula nami madopa huhut maniuk rajai baik namang Kodang sopai.
Pasahatamu tu rajai. Baru udut tu si tulang. Ngadisi besude. Alai ngadok sawat. Adong nabudari pakata yon ni tulang. Manang nabewa hape. Sangawak kami dora kapinupus ni tondimon. Basado Tuhani mamora dohami di hajol maun. Torop dohami akapino parna mangarerak satu desa nawalu. Los uduk tusi di dok tulangi hami pe akatulangmu. Mamora dohami di hajol maun torop dohami manggora dohami 2 hari ina tulangi. Apa sa partiket tu raja? Jadi gabi ma jala horas. Ala dilihat kamu do kesempatan tuhami panggoraon. Bahami pe goraon nami ma. Dari doang guru. Gabe tulang gabe. Urut tulang. Jadi di tanah maranggi marga siburian. Wilala masih tu sadohi tesi. Dan apala guaraku merupopu. Langsung ma isi mana hadir di son. Alana melupuyan no kugari hape lagi sokalakna. Jadi lihat kamu majo tu par kabajulu. Perkabajulu Nadia nasi dah tulang. No. Dah foto. Dah foto apa? Tulang tay perkabajulu. Baru amani gabe. Amani gabe Nadia tulang. Amani gabe. Udah tulang. Kuwer kami di Haroromuna amang guru. Dak sudah purungin namu nang sesakop palia. Dak sudah ala ni pabainan na susadia. Takas do di Haroromuna lau manoba bahami. Do di siala parjabaran nagok na kusalohami. Las ihu do arong sitonggi-tonggi lau inuman nami mulu mawas. Jala jari-jari nami be marbunga-bunga do di baik kamuna. So ni do nupasa. Nanggarinda ewing-ewing merdikan dohot bulungna pada pasamu di bagasa rohamuna. Gabe tulang. Jadi masalah rohanami di haroromuna ala rohamu manobahami marhiti hepe. Una Gabe kamu jami tibur be. Jadi marhiti memang baru do kabere bawa buru-buru sudah mamu. Gabe tulang. Saur mo tu. Panginoon namin Iba tu. natar fasatami tuhamu namang guru nami do pinopar ni naung saur mo tuon o pureru buruon. Mau lihat tulang. Fasatami ma tuhamu na tulang nami siahan si aturi. Sarahatama. Jadi soni mamang guru. Oh lo tulang. Ulala. Asahatan do si titiu mati. Terus tulang. Itu Langsung urut aja mah. amang permusik nami. Ala unga si kobe masih jalo paso-paso kami. Oh lo tulang. Di tahun na ay tiyo binat penguatan. Bama kodang si tiyo-tiyo las paduma tuhasahatan. Dapat permusi kami. Dapat. Hamuna raja di hula-hula nami ima tulang nami rajai siahan ujalo hami kutogu hami haroro ni tulang nami rajai margasihan baik namang godang nau barsi dapat permusi. Kembali ke tempat.
kabar di buah-buah muna di kami tulang muna sehat. Oh, lo tulang gabi tulang. Adong hubuk kami di son. Songonak kami namar luddu. Kabar tu akan masa huida kami di 2 ton. Buah jolo pasat kami ma akasi beban nami amang baru. Dos roha tersongonot tulang. Songon dia pe diharor dirajai. Songon dia nang disakap muna. Molo hami akapar kelengamon. Narade do hami tulang. Ima sa alus kami. Mau lihat. Jadi langsung ma dihamu pada nami. Asa hupasat kami jo akapar Sama ngarani bir. buru. Doh eme namar luddu. Baik kamu ma musik na bartusi. Kapo to parusit nami. Tulang gabi. Dina rohami dina sarmatua berunami. Dison huwa kami naking eme namar luddu. Matutu. Alani dohonon nami mahatani. Asa marludu ba dihamu panggabian marludu manang akapar horasan. Tusude paparan ni na berunami on. Matutu apung doni. Songoni musen nakipar buepir. Ina hubok kami asa dohonon nami songon dok ngamen abatuai. Pirma poki bahul-bahul ang kapat salongan. Pirma tau di mina boro papar na boro saluh na luju-luju mani hamun nang aka pangomoan. Matutu. Songoni majo taringot tu si beban nami. Hobar tu si adong doa kepe adat si buanon nami mamberupa ulos. Alai. Ala donggo hahaduli nami hudapot tami di huto. Asa unang adong akana hurang lobian non. Dumenggam ma upasat tami kuhaduli nami na di huto. Utima. Pai maso pasah tami akadalan tami yang nami imana margowar ulo sitoro rabui songo dia naing dorohan nami nan hupol hami hausaluna marhite totor doh uning-uningan na pidato pami songo dia langsung ma Opung doni opung boru. Las dorohan nami. Alai pagdorohan nami. Tik kinapasat pas-pasuima habuak karajan nami. Mau pulhami. atau mau lihat mari hamu amboru nami raja siap turi noaing pe hobartu akka hasada ni rohata ekor risdu hamu tami akonon nami dapotan ulus sitoro Gabi abu opung, gabi. dalam nami martami yang mai tutu amat tanah martua debata asadi pudian ni naboru nami on tong hot di hamu hasadaun hot parhorasan ng pagabian
tarlumo binang torot dia kapoparan. Iya, Atau mengarade hamu baru asa marstangi tangya kita. Gabi. Mengarade nang hita dison asa tapatupa si patupota. Amang boru. Gabi amang gabi. Naboy hupatupa hami dalan ni tamyang nami na marguar ulo si toro raboy. Bilangan na gonok ma 20. Asa mengarade hamu parjolo ma hupasa tami tusa luhut na peloparan ni na boru nami na usar maduon anak pitu boru dua sada sahali macaloma nasiai. Songoni ma pakai don nami na parjolo. Langsung sia. Langsung. Tangan dapur dang ditodi. Molo hami hol mangulusi badan. Tami yang nami amat tadi batana mangulus todi. Dapat apa di nami? Nahu partusi. Ya, sudah. Dilihat tuh nano sahali. Sana mak. Gorang hopar sedih. Pangguaran. Son na sila son. Iro hato pa. Parsanggoman matupahop siya anak saluna. Persagoman. Pahopo. Namion, dapat to nama. Asau tabi ulus pas-pasui. Ya. Suri balitang mapagabe tu modal sita doan. Arimu magabe ala takas dohamu satahi jala totong saulon dapat to pendelami angka nawar siluluani. Ya, ala pamu.
Jadi mau lihat nungat matopon persaut ni hasu toron dapoton halalas di roh godangi. Kapirohana mido. Manang nagabi wahabe, dinang ro rajay, pasato parhiten di paso-paso, suang soni nang mamohol hami na kaninga akaparkeleng muna. Tulang na lagu hopar turu ni paradato ni, tamado atong sobaw nami hamuna. Tung pehola tanga marsoba raja nami raja ni tulang, opung doli opung boru, marsoba hami pasapulu jari-jari, pasapulu sada si majujung. Molotung songo dia pilih harorora ada foto rajai. Ayarong do hatan nama tua mandoko dang simda tina pulung sakok nang so jadi balia. Nang sudah akau pung dolio pung boru. Molotung pesimenun di tangan nami na sosadia. Sialani mangido mahami tua muna salhuna. Raja di hula-hula nami. Riding marajai asarohami manda foto kamu. Manoba rajai songo ni ma enek-enek do panggilan nami. Gabi yang boru. Mau lihat dihita suhut. Sa udur mahita titip. Dihita suhut. Idobin na hudok kondak kamam ada boton manoba piuk saluhuna raja di hula-hula nami opung doli opung boru nami bae namang musik na operasi na boton par musik nami.
Jadi songonima dihamuna saluhuna. Kami parbue pir tu hamuna. Saha maita saluhuna tu panggadean, saha tu parhorasa. Songonima. Horas doh si tiu-tiuna. Betul. Daboton pada nami si tiu-tiui. Salah dua tolu. Horas. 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 Hatta terluminya di hamuna sude amat taraja inata soripada raja ni dongat tubuh raja ni boru tarlubomi ma di raja ni hula-hula nami ison kami majahon jujur ngolu ni parsarmatuan ni na tua-tua nami ima opuradum boru siburian ia ina namion ima namargoar Mastina boru siburian manang opuradum boru tubuh tanggal 26 Juli 1922 marhasahota ma ina namion tu amang nami ima jabidir siaturi tahun 1940 ia nama nubuhon inong namion ima opung boru siaturi ia pinopar ni opung namion boru siaturi dua ma bawa jala opat boru anak si nomor sada ma mengalak boru siaturi anak nomor dua mengalak boru hopping ia inong namion opat talak ma amar pariban siakang may marhamuliat tumarga siaturi si pai dua may marhamuliat tumarga nababan si pai tolu may ima inang namion na marhamuliat tumarga siaturi ima amanami nahinan si pai opat marhamuliat tu marga si hobbing ia nakon ni inang namion sia halak pitu may anak dua boru ia anak siakangan namar goar may sa siaturi nahinan namar hasohotan mangalap boru ini rajai ima boru si haloho ia tubuna ono palak tolu anak jala tolu boru naung marhasohotan tolu anak dua boru pahapuna sian anak 5 anak sada boru pahapu sia boru sada anak dua boru ia anak si nomor 2 ima namar goar arpel siaturi mangalap boru ini rajai ima boru tarigan jala di bahasa tuhatta di nasida sada anak boru sada anak boru naung marhasohotan sada anak napatuluhon anak nomor 10 ima namar goar stopel siaturi mangalak boru ni rajai boru sinaga jala di bahasa tuhatta ma di nasida onom anak dua boru naung marhasohotan tolu anak dua boru pahoppu si anak 5 anak 2 boru jala pahoppu si boru 2 anak opak boru anak si nomor 4 ima namar goar alderman siaturi sampai kodah venasida abangon mengalak boru ini rajai boru hasibuan jala di bahasa tuhatta ma tunasida tolu boru naung marhasohotan sada boru pahoppu si boru sada anak anak nomor 5 ima namar goar Jones Plixer Sianturi mengalak boru ini rajai ima boru siregar jala di bahasa tuhatta nasida 2 anak sada boru jala nang marhasohotan sada anak si nomor 6 ima namar goar Conner Herbert Wilkmer Sianturi marhasohotan ma tu boru ini rajai boru si marmata jala di bahasa tuhatta ma tunasida 2 anak tangadong dopena marhasohotan ia si nomor 7 ima namar goar Robert John Lee Siaturi namar hasohotan ma tu boru ini rajai ima boru sutumorang jala di bahasa tuhatta ma tunasida 4 anak dangadong dope marhasohotan ia boru siakangan ima namar goar Siti Mawar boru Siaturi namar hamulium may tumarga hutapea nahinan jala di bahasa tuhatta ma tunasida 2 anak 2 boru naung marhasohotan 2 anak pahoppu sian anak tolu anak sada boru boru si nomor 2 ima namar goar Sumihar Rususi boru Siaturi namar hamulium may tu marga giting di bahasa tuam ma tunasida 2 anak sada boru jalanang marhasohotan saluhuna pahoppu sian anak 2 anak
sada boru. Pahopu sia boru, sada anak, sada boru. Ia Tuhamu inanamion na pangula ni huria di nami. bagasan parsahito majari nong salpu. Di sini mahu pada di hami. Di tanggal 5 Inganan di pangula bulan di Maret huria. tahun 2024. Pangula Jala di huria. Kami rumah sakit USU Laos Marujung Ngoluma di Dainangon di tanggal 10 bulan Tolu tahun 2024 topet jam 4 sadawib di rumah sakit USU Medan. Ianakon ni Dainangon saluhuna nungabe marha sohotan. Jala punguma sude di Dainangon saluhuna pinoparna 100 tolu halak. Jadi inang namion nungabe saur matua jala maranini marnono. Molotunga dong akka perkiraan ni Dainang namion na soberes dope ditikking oluna radedo hami saluhuna pinoparna lau patupahon. Songonima jujur ngolu ni singkat ni Dainang namion na boy hupatorak kami. Molo adong hahurangan ni Dainang namion maradopok kamu akka hula-hula nami, dongat tubuh nami, boru nami, dohot dongat sautan nami, mangido maaf mahami tuhamuna saluhna nahu parsa hampi hami. Mauliate ma di saluhna songonima jujur ngolu ni Dainang namion. Mauliate.